الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kemudian masih membicarakan masalah ilmu yang bermanfaat yang kita tuntut. Ciri yang ketiga adalah dan menambah pula di dalam pengenalanmu akan ibadah kepada Tuhanmu yang Maha Mulia. Bagus ai di situ diandaki nomor, nomor 3, dan menambah pula di dalam pengenalanmu, ma'rifatmu akan ibadah, artinya dengan ibadah kepada Tuhanmu yang Maha Mulia. Wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika azza wa jalla. Ilmu yang memberi manfaat, cirinya ilmu itu menambah-nambah makrifat lewat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti dua di sini kandungannya. Orang yang menuntut ilmu dan ilmunya itu bermanfaat dan ilmunya itu bujur, cirinya adalah orang itu dulu pertama katuju beribadah, katuju lawan ibadah. Yang kedua, inya bertambah makrifatnya di dalam ibadahnya tadi. Ibadah nang digawinya menambah pengenalan dan makrifatnya lawan Tuhannya. Nah, ketika kita ini kada paham caranya kita bersyukur dan berterima kasih lawan Allah, kita ni kada paham cara berterima kasih lawan Allah. Padahal liwar Allah Ta'ala itu baik lawan kita. Padahal liwar Allah Ta'ala itu sayang lawan kita. Cuman kita ni kada paham cara berterima kasih. Allah yang Maha Pengasih tadi mengirim seorang manusia sebagai ikutan supaya memadahakan dan melajari cara berterima kasih. Cara berterima kasih itu nah dilajariakan lewat orang yang diutus oleh Allah, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah diutus melajari kita cara bersyukur karena kita ni kada paham cara bersyukur, cara berterima kasih. Nah, lalu di situlah kita paham bahwa cara berterima kasih yang bujur, cara berterima kasih nang diridhoi Tuhan adalah caranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Oleh karena itu, semuaan ibadah yang diwariskan dan diajarkan oleh Rasulullah itu adalah cara kita berterima kasih lawan Tuhan nang bujurnya. Berarti ada nang salah lah. Nang bujurnya sebagaimana Rasulullah mempraktekkan. Misal, ya kah, di dalam sembahyang, Rasulullah melajari cara sempurna sembahyang, ibadah sembahyang, mulai beudunya, mulai mandi wajibnya, bahkan tayamumnya, ya kah? Nah, itu semuaan adalah cara batarima kasih lawan Tuhan, mamuji lawan Tuhan, membesarkan lawan Tuhan. Itu semuaan ibadah. Semuaan ibadah itu memuji Tuhan, membesarkan Tuhan, mengagungkan Tuhan, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudahan kita nang nomor satu nih kawa dulu maamalakan apa, katuju beibadah. Artinya katuju batarima kasih. Caranya pulang nang dipadahakan oleh Nabi. Nah, lalu kita membahas kanapa gerang jadi kita nih disuruh batarima kasih. Karena liwar Allah Ta'ala itu teramat sayang lawan kita, teramat perhatian Allah itu kepada kita, teramat baikan Allah Ta'ala itu kepada kita. Jadi orang yang memandang Allah Ta'ala itu baikan, Allah Ta'ala itu perhatian, Allah Ta'ala itu sayang liwar, maka otomatis hatinya yang dengan pandangan tadi mau berterima kasih. Mau inya berterima kasih. Jubilatil qulub ala man ahsana ilaiha. Hati tadi, tabiat hati, inya akan selalu mengingat-ingat dan tertarik kepada orang yang katuju berbuat baik lawan inya. Siapa yang berbuat baik lawan inya, itu nang dikatujuinya. Nah, lalu ilmu nang kita tuntut ini memadahkan Tuhan baikan, Tuhan penyayang, Tuhan perhatian. Lalu hatinya tuh timbul, muncul pemahaman dan iktikad, keyakinan, Tuhanku baikan jadinya, aku harus berterima kasih. Nah, mudahan kita berataan cangkal beribadah. Nah, kemudian ibadahnya tadi pulang menambah pengenalannya. Nyata ai betambah makrifatnya, nyata ai betambah pengenalannya. Datang di mana kada betambah orang memuji saban hari. Ibadah isinya pujian, ibadah isinya membesarkan, ibadah isinya mengagungkan. Datang di mana kada betambah. Betambah tarus. Setiap inya beribadah, tambah dekat, tambah sayang, tambah makrifat, tambah mengenal lawan Tuhan, tambah terus. Buhan paayaman tuh tahu, ayam itu nah sehari dua hari gin inya diumpani, inya ingat lawan wadah bulik nang maumpani inya tadi tuh ayam. Manusia saban hari, tiap detik, tiap waktu Tuhan bari makani, Tuhan tolongi, Tuhan perhatikan, masa kada ingat lawan nang ampun bari makani, ya kah? Nah, berarti bungul pada, nah, ya kah? Mudahan kita jangan bungul pada ayam. Memuji tarus inya saban hari lawan Tuhan. Lewat kayapa le? Kaya caranya beribadah tadi. Nah, betambah, betambah, betambah. Jangankan yang wajib, yang sunat digawinya. Nah, itu pang orang bahari kenapa jadi ada kisah wiritan imbah sembahyang fardu, ada wiritan. Artinya orang bewirid itu rasa nyaman memuji Tuhan matan sembahyang, jadi asa kada handak ampih, ditambah lawan wiritan. Dan wiritan tadi jua kada meolah sorangan. Wiritan tadi adalah peninggalan Rasulullah jua, cuman disusun oleh ulama. Nah, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Nah, orang bahari lah. Mudahan aja sampai wahini. Kada nang maantas jalan lah. Nah, Allah maantas jalan. Nah, ngalunyur inya. Tambah lagi subuh, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Tujuh kali imbah asar lawan imbah, apa, imbah subuh lawan imbah maghrib. Ya kah? Nah, orang bahari lah. Fadilatnya ada pulang, bila membaca itu maka tertutup jar lubang Naraka nang tujuh. Allahumma ajirni minan nar. Han, untungnya. Pujinya tarus Tuhan. Kanapa garang? Tuhan inya sayang lawan unda. Tuhan parhatian lawan unda. Tuhan baikan lawan unda. Lalu dipujinya bahimat. Nah, walaupun kada paham maknanya, Allahumma antas salam kada tahu artinya. Wa minkas salam kada tahu artinya. Yang penting di dalam zikir dan ibadahnya inya maetikat di dalam hati, meyakini dan merasakan aku ni memuji Tuhan. Itu isi ibadah berataan. Bahkan mulai takbir sampai salam sembahyang itu isinya puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau kada paham Allahu Akbar, kada tahu Allahu Akbar itu artinya apa, kada tahu. Yang penting di hatinya merasakan Tuhan pian baikan, pian sayang, pian perhatian. Apalagi tahu artinya, masya Allah, maginnya luar biasa. Tapi jangan jua mentang-mentang tahu lawan artinya lalu arti nang disambatnya. Allah gonol. Ya, nah. Nah, itu luput, kada pas caranya. Allah gaduk, ya, nah. Gaduk tuh gonol jua, ya kan? Allah gede, jar nah. Artinya jangan disambat. Cukup rasakan di dalam hati mulai takbir sampai salam memuji Allah, berterima kasih. Nah, masya Allah lah. Nah, kaitu kita beisi hati. Kada tahu kada artinya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Kada tahu lawan artinya, tapi hatinya rasa, rasa hatinya itu memuji lawan Tuhan. Kada kawa nang sunnah, nang wajib barang jangan tertinggal, ya kah? Nang wajib barang jangan tertinggal, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, puasa bulan Ramadan, bezakat amun sampai harta dan nisabnya, ya kah? Naik haji amunnya mampu, mun ada pesawatnya, mun kawa tarabang, mun ada ongkosnya, kan bila mampu. Hah? Nah, semuaan itu mahambakan diri, artinya memuji Tuhan. Lalu bertambah ai ma'rifatnya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manusia dan jin ini dicipta Tuhan, hikmatnya, rahasianya adalah supaya liya'budun, beribadah. Ai liya'rifuni bil ibadah, supaya mengenal dan mendekatkan diri kepada Allah lewat ibadah. Nah, itu kita jadi dicipta oleh Allah, jadi diciptakan oleh Allah. Luar biasa lah, seandainya kita ini mau meingatakan lawan nikmat, memandang lawan nikmat, dapat dah ilmunya nih, titiknya ketemu sudah. Maitihi nikmat timbul himung, maitihi bala timbul sedih dan sakit hati. Nah, dapat ilmu itu nah, insya Allah orang ini selalu memandang lawan nikmat dan perhatian Tuhan. Bila hatinya kaya itu tarus, dilatihnya tarus, selalu memandang nikmat hingga timbul himung, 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 himung. Saban hari ini dilatihnya. Apapun yang menimpa dalam kehidupannya, biar inya dapat bala nang paling berat sekalipun, tetap inya kawa himung karena hatinya sudah ditampanya untuk himung. Nah, jadi buhan kita nang penuntut ilmu, mudahan jangan lagi kita sedih dan sakit hati. Bila sedih dan sakit hati, ciri orang itu teitihi bala. Ciri orang itu teitihi nang sakit-sakit. Tapi kalau orang itu meitihi nikmat, meitihi sayangnya Tuhan, meitihi rahmatnya Tuhan, meitihi perhatian Tuhan, himung nang timbul. Ya kah? Himung nang timbul. Ketika payu bejualan, himung tetap, himung inya ni nah, kenapa? Memandang nikmat Tuhan. Lalu kada payu, suatu hari kada payu, inya tetap kawa himung karena masih lagi jarnya ada nikmat, masih ada lagi nikmat tuh, masih ada. Ketika dipuji urang, inya berterima kasih lawan Tuhan, ya kah? Karena inya memandang nikmat. Lalu dihina urang, suatu hari dihina urang, inya masih kawa himung. Karena apa? Jarnya masih ada lagi nikmat, masih ada. Nah, itu perlu ditekan di dalam hati kita tuh. Masih ada lagi nikmat, cuman kita kada melihat. Ngaran kada melihat leh. Biar ganal bisi rumah tapi rasa kurang, rasa halus, rumah ganal tadi kaya kadada. Berarti kada melihat inya lawan nikmat. Biar banyak beisi kendaraan tapi inya kada melihat. Asa sedikit beisi kendaraan sama kaya kada beisi kendaraan. Sama kaya kadada nikmat, padahal ada nikmat tuh, kikihi ja begamat. Nah, kikihi ada nikmat tuh. Masya Allah lah. Ciri orang itu makrifat, nah ini perlu dicatat. Ciri orang itu makrifatnya, kadar tinggi makrifat seseorang adalah orang itu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kekasih Allah yang sudah pinandu lawan Allah, inya kadada lagi istilah sakit hati. La khaufun, kadada lagi istilah ketakutan. Dan kadada lagi alaihim wa la hum yahzanun, kadada lagi galau tuh kadada. Jadi ciri orang makrifat apa? Himung. Himung ciri orang makrifat. Jadi bila masih sedih berarti belum lagi. Nah, mudahan lah. Sampai-sampai orang bahari kada mau membuang nasi sebiji. Kenapa gerang? Di dalam nasi sebiji itu berapa perhatian Tuhan di situ. Allah Ta'ala ulahakan petani menanam banih mulai taradak. Dijagaakan taradakan tadi supaya jangan dipatuki burung ayam. Ya kah? Imbah tu tumbuh menanam pulang lawan banih tadi. An, Allah Ta'ala jua tu menggarakakan buhan petani, babuah banihnya. Ada nang tukang katam, kataman itu jar guru ada besinya. Allah Ta'ala ulahakan pulang urang nang maulah besi. Ayo, berapa perhatian Tuhan sebiji nasi. Sampai ke pabrik ada pulang orang nang dikirim Tuhan maulah pabrik dan menjalanakan pabrik banih. Sampai pulang diulahkan Tuhan orang nang bajual baras, mulai baras hanyar, baras buruk, baras siam, baras halus, baras gonol, handak pilih nang mana, ya kah? Sampai ke piring kita. Masak pulang baras tadi. Allahu Akbar. Makanya membaca doa ketika handak makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tolongi Tuhan ai nang supaya ulun jangan kada ingat. Allah, Allah. Sabiji nasi. Aduh, mau orang bahari maninggalakan, manangis tungai jar orang bahari lah nasi. Jangan dibuang nasi. Nah, cuman mun nasi itu masih berasih, ambil aja. Tapi mun nasi itu sudah taka tanah, bariakan ke iwak kah atau ke ayam. Ya kah? Nah, perhatiannya Allah. Bahkan walaupun kita dapat bala yang luar biasa, masih digarakakan Tuhan kita untuk beraktivitas hari itu, itu nang harus disyukuri, pandang pang nikmat nang ada tadi. Jangan sakit hati. Ini bilanya ada nang kada nyaman, galau. Dapat nang sakit-sakit, kada payu bejualan kah, sedih, taungut. Allahu Akbar. Mudahan kita jangan kaya itu. Kita handak himung sudah, himung aja sudah. Marangut ha pulang muha, muha sudah kada bungas, marangut pulang, ya Allah. Pokoknya jar guru, orang nang galau sakit hati bungul. Arti bungul kada paham. Arti kada paham kada talihati lawan nikmat, marangut, maungut, ya kah? Camuh pikiran, heng. Ada kucing lewat, ya kah? Hatan bemamai nih, hatan mauk nih, disipaknya kucing, kada salah napa-napa. Ngew, jar. Ayo. Padahal tahual di pasar nih, ada urang nang culas kah tuh, ada nang kada bayar hutang kah tuh, mauk tabawa ke rumah. Kucing lewat 3 meter tepelacung kucing. Ngew, Jar, malah. Maka kucing ini peingatan pian. Sakali ja inya disakiti, melihat muha nang menipak tadi. Bungul ni menyipak udah semalam, jar. Jalan lainnya. Jalan lain. Allah, Allah, kucing ta. Kucing ni jaka kada baparak lawan urang nang kaya itu. Naudzubillahi min dzulak. Jangan kita kaya itu. Ya kah? Urang pusang tu lah bawa maunjun, bah, kada mau kana. Bungulan udah jiwak umpat sini. Acang unda umpat jua galau. Di hadapan, jar. Nah, makanya jar urang bahari, himung itu parajakian, pamusangan itu kada parajakian. Nah, jadi mun handak sugih parajakian, amalannya himung. Syarat dagangnya himung. Biar kasana kemari kita mencari syarat dagang kemana-mana nih supaya payu, tapi pian panyarikan, siapa nang hakun baparak? Ini berapa paman baju nih? Ada aja harganya, bungul situ. Bejauhan urang, sakali gin urang jera. Dimamainya urang handak nungkar, rajaki tu handak datang dimamainya. Malaikat rahmat takipik-kipik. Bungulnya jar malaikat rahmatnya. Udah jadi unda bari duit. Nah. Apa aja tuh? Contoh bedagang ja hanyar. Maunjun kaya itu jua, ya kah? Coba hati himung, wah, bawa maunjun. Hanyar maandak tup, jar, wah, maandak tup. Oh, ma, kacirupan papuyu. Hanyar handak maandak papuyu nang menyasah. Wah, jar. Hi, ih, ini urang ni himung jar iwak nih, kawa diumpati. Nah. Luar biasa lah, iwak. Tahu jua lawan urang nang himung. Sudah, kita jangan lagi dah bapusang-pusang. Pamusangan. Pamusangan itu baik paayaman. Nah, paayaman tu manggaduh ayam atau pangambingan. Manggaduh kambing nyata jadi duit, mun pamusangan gaduh musang. Kada jadi duit. Iya kah, pamusangan. Pusang aja, mauk aja. Maka urang pusang ni heng. Kada kawa dipandiri, tamparnya. Coba urang himung pandiri ja. Oh ma, biar betengah malaman bepandir lawan urang nang himung, dilawaninya. Mun bepandir lawan urang nang sakit hati, bah. Bah. Kada kawa tu pang sudah. Itihi panganten. Panganten tu nah, ya kah, inya himung. Rajaki gin datang, amplop banyak datang, ya kah? Parajakian buhan panganten tu, kenapa inya himung? Himung. Pandiri ja, wah, sambung tarus tu. Coba kan urang pusang diusirnya kita pada rumah. Nah, Allah, itu hebatnya fadilat urang himung parajakian. Asal jangan salah tulis saja di undangan. Mohon 200, jar. Nya kan mohon doa restu aturannya. Salah cetak, mohon 200. Ya nang membuka amplop 200 saja isinya. Nah, bungulnya jar, apa 200 ini kada tabulik modal. Makanya ancang-ancang ini sudah labih pada separuh nih, jar. Banyak amplopnya. Nya kakanakan membuat jua 200 ja pang. Mohon 200. Nah, hati-hati jua buhan mun cetak undangan nih lah, tasalah-salah kena, kasihan. Ada lagi nang di bawah tuh. Turut mengundang tatulis turut menunggang. Nah. Ya lah, turut menunggang jar. Maka paling atas tuan guru pulang. Nang pertama tuan guru. Wah, nang menunggang nih. Nang kedua apa, wali mempelai. Nah, yang ketiga, nang ketiga ini jar biniannya kok kada sanggup. Amunnya tuan guru kusandang, nang menunggang nih kuitan, keluarga, ya kah, paman, kakak, nang menunggang ku kurang labih paling ujung seluruh keluarga. Oh, kada kawa menyandang ulun jar, tetangis biniannya. Ngintu kena dibawanya bulik. Artinya orang himung itu parajakian, dan orang himung itu insya Allah dikatujui urang. Parangutan siapa nang katuju? Parangutan, irangan irangut, wa-wa tuh. Wah, rangut aja muha. Uma ya Allah. Guru tuh beloco-loco sudah di majelis, ya kada mau tetawa. Napa kan dipikirakan sidin tuh? 3 hari saku handak meninggal sudah. Habis ini kadada. Kada mau tetawa. Uma liwar. Napa kalah? Almarhum Abah Guru Zuhdian Nur bepasan sidin lawan buhan penceramah-penceramah sebelum sidin wafat. Jar sidin, buhan penceramah, kita beceramah ini nang kita bawakan kayapa caranya membawai urang supaya himung, itu aja. Supaya urang bersyukur, supaya urang maitihi lawan nikmat, itu aja jar sidin nang dibawa. Man, luar biasa. Dan memang itu nang diamalakan sidin, kemana aja sidin dakwah, pasti membawai urang bersyukur dan himung. Kayapa caranya urang himung? Pokoknya kita himung aja terus. Baapa jua besedih-sedih ya kalo lah. Tuhan tuh nah sudah luar biasa, Arhamur Rahimin. Sudah betulis di dalam Al-Quran, pamulaan ja pulang. Apa pamulaan? Bismillahirrahmanirrahim. Pamulaan andakannya Tuhan tuh pangasih panyayang, liwar baikan. Kada melihatkah nyawa, jar Tuhan. Luar biasa lah. Mudahan kita bertambah tarus ma'rifat. Amun sedih itu kadada dapat duit jua ya kalo. Sedih itu kadada dapat hasil jua. Baik kita itihi nikmat daripada maitihi bala, karena bala itu kadada. Seandainya pun ada bala, di dalam Al-Quran tertulis balaan hasanan. Masih lagi ada nikmat walaupun bentuknya bala, balaan hasanan ngarannya. Bala itu masih bagus, berarti mun masih bagus tuh nikmat sudah, pandang nikmat aja sudah. Jadi kita mantapakan hati kita nang maitihi nikmat. Nah, jadi apakah nang menggeser hati kita ini kada mau mempan lagi, kada mempan lagi. Disakitinya oleh dunia, disakitinya oleh bebinian, disakitinya oleh macam-macam, kada mau hancur. Kenapa gerang? Ditampa behimat sudah, maitihi nikmat. Hilang dompet, taitihi inya lawan balanya, bawa ja sembahyang kada tenang. Kada tenang sembahyangnya, pasti terpaksa. Kenapa gerang? Datang di mana memuji? Nang diitihinya aja bala. Allahu Akbar. Bismillah. Ar-Rahman. Ghairil. Dompet. Dompetnya hilang. Ya, nang di belakang makmum ambil. Ya, nah. Apa itu? Jadi mun handak beribadah, supaya bujur beribadah kita, ikhlas beribadah kita, nyaman ibadah kita, himung akan hati kita dulu. Amun orang himung pasti memujinya bujur. Amun orang tuh sakit hati, bawa sembahyang, bawa memuji, datang di mana bujur? Orang aja sakit hati, nang diitihi ja penyakit, nang diitihi ja bala, datang di mana inya bersyukur, berterima kasih? Berarti muntungnya belain lawan hati, mendustai hati ngarannya. Nah. Nang bini misalnya abut handak minta tukarakan amas, nang laki membeca. Kada sakit hati nang laki, kenapa gerang? Bisi aplikasi himung sudah. Lalu bisa maulah suasana itu nyaman. Ding, ikam tahu aja kalo kaka ni gawian membeca. Sehari dapat kawa makan sehari. Datang di mana kaka kawa nukarakan amas 2 kilo? Amun pian hakun, dingai, tu nah ada gantinya. Ridho banar kaka. Kalahar beca tuh. Deko lawan kuning amas aja pakai, ridho banar kaka dingai. Wah, bisa maulah suasana tuh nah. Amun kaya itu ka ai, sakalian aja sudah lawan bannya, gasan ka kalung jar. Kan lalu suasana tuh nyaman jadinya, kada kipuh dan kada bakalahi. Nah, ini bariristaan aja di rumah. Kenapa abahnya tarung, tia tarung? Untung jua ada jar nang laki. Ih, bujur jua. Ada suah kita ni abahnya ai makan tuh kaya urang baayam. Jangan dirabahnya baayam ngalih. Dihamburnya mun ada ayam, ha, bujur jua bisa maulah suasana itu supaya memandang nikmat lalu himung. Bini kada mau dibawai, ya kah, betutui, bapalingnya, sangka baik lakinya, minta paculakan kutang kahiyang jar. Nah, kada pernah hatinya itu memandang bala, nikmat aja tarus lalu himung. Allah, Allah. Maka di mana kita baandak, di situ ada nikmat. Bala pang, bala tu kadada. Jadi ada pang saurang nang maadakan. Allahu Akbar. Babinian, ya kah? Handak nungkar, kada kawa nungkar, kada usah sedih. Kenapa besedih-sedih? Ya kah? Ada ja nikmat nang lain, syukuri pang nang ada. Nah, ini kipuh, ya Allah, kipuh ya, Pak. Apalagi nang mahutangi urang, nang mahutangi urang sedih lah. Saurang mahutangi urang, saurang nang sedih gara-gara urang kada bayar. Nah, itu loco ngarannya. Nang dihutangi inya tatawa-tawa aja. Himung aja inya, berarti kalah kita lawan orang yang dihutangi. Sedangkan derajat tinggi nang mahutangi pada yang dihutangi. Kenapa jadi saurang nang sedih? Ya bujur jua pang lah, pamulaan pandirnya manis. Nya urang handak bahutang. Anu jar, aku ni kadada duit jar, handak baubat. Ih jar, ada aku duit nah jar. Anu, kaya apa ikam mambayarinya? Ah, anu tenang aja pian, insyaallah ada aja. Tanang aja pian, pokoknya tenang. Sabulan 2 bulan tanang bujur. Kenapa jadi tanang? Tinggal batu lalu. Allah. Nah, jangan sedih, kenapa garang? Ada aja nikmat nang lain. Buktinya derajat nang mahutangi itu lebih tinggi. Nang bahutang aja kada sedihnya. Aryan urang gila tu aja, piti urang gila lah. Piti urang gila. Pernah lah urang gila tu garing lah? Kada pernah urang gila tu garing. Karena corona ni kadada nah urang gila kena corona, kadada, kenapa kah tu lah? Rahasianya urang gila tu kada pernah memandang nang sakit-sakit, himung terus jadinya. Oh. Di sini senang, di sana senang, makan di higa sampahnya kada apa-apa. Ayo, garing kada? Bahujan bapanas saban hari, garing kada? Duit kada di tangan. Paling galang gatah diandak ka sini. Amasku banyak, inya nah, galang gatah tu kan kuning. Himung kalo inya, mana ada garing, mana ada sakit hatinya. Han, kalah berarti lawan urang gila. Ih. Pandang nikmat aja sudah ya kalo. Jadi senyum tarus muha tu nah, senyum. Ada urang senyum aja tarus. Padahal hutang menyeraput. Tapi masih kawa senyum, kenapa garang? Nikmat banyak aja lagi. Nah, cuman dibayari pang hutang tu. Ih, dibayari. Jadi sebenarnya seharusnya kita ini menghindari sesuatu nang maulah kita itu mauk dan sakit hati. Di antaranya bahutang. Mun kawa kada bahutang, kada usah gin. Kawa aja kada bahutang tu nah diarit, kawa aja diarit, kada usah gin bahutang. Kanapa garang? Karena ni ujungnya bisa maulah kita mauk. Seandainya tercebur jua sudah, tahutang-hutang sudah, mudahan kawa mambayari. Niat, bilanya niat kencang handak mambayari, Tuhan nang menolongiakan bayari. Mudahan lunasan hutang berataan urang malam ini. Tuhan, cara Tuhan tu ada, ya kah? Cara Tuhan tu ada. Entah nang dihutang ni kah, anu kan berelaan gin kita jar, anggaplah aku baamal lawan ikam. Nah, lunas hutang. Tapi jarang pang itu. Bah, cara Tuhan kaya apa? Asal jangan hutang bayar balabih aja, bahutang sajuta, bayarnya 1.500.000, nah tu haram nyata sudah, kada bulih tu. Nang sajuta bayar sajuta aja gin banyak sembahyang juhur anam rakaat. Kaya apa bayar hutang, ya kah? Mun handak bahutang jua cari nang sajuta bayar 500. Bilanya pian dapat mancari bayar apa nih, bahutang sajuta, bayar 500, dapat pian urangnya, padahi ulun kena. Jadi ulun umpat bahutang jua. Ih. Tapi kadada, ngalih ai. Dah jangan sedih lagi kita. Allah sudah mambarii kita beberapa nikmat. Jam berapa sudah nih? Apalagi nang anum-anum nih lah, nang anum-anum nih, yang sedang dilanda cinta. Oh, jar. Ditinggalakan oleh biniannya. Uma sakitnya hati. Tatangis-tangis, kada karuan rasa, maungut, makan kada karuan guring, guring kada karuan behera, behera kada karuan bebasuh. Camuh sudah hidupnya. Baapa nyawa menangisi? Baapa nyawa besedih-sedih? Inya tu meninggalakan nyawa, inya tu menyakiti nyawa. Kada usah pang ditangisi. Sayangnya banyu mata digugurakan hanya untuk orang yang menyakiti nyawa. Oh, iya. Baapa besedih-sedih? Inya tu menyakiti sorang, inya tu meninggalakan sorang, itu nang ditangisi. Sia-sia air mata nyawa. Hanya untuk orang yang menyakiti nyawa. Sudah inya meninggalakan sorang tu sudah ai dah. Syukuri nang sudah terasa. Artinya payu aja tuh. Payu aja. Ih, ada aja, kena ada aja. Ih, Allahu Akbar. Maka sudah bercatat, sudah tanggal kawin sakalinya. Ulun dijodohakan, Ka ai. Untuk langsung, kenapa jar kawan? Mencucup sama nih jar. Nah. Ih, kasihan ya kalau lah. Kada usah. Baapa betangis-tangis? Baik betangisan itu minta ampun, meingatakan dosa. Seapa gugur tangisan kita untuk mengingat lawan dosa, sebanyak itu rapai dosa kita, dan itu menjadi telabang dan benteng kita daripada api neraka. Taguh lawan api bila menangis karena meingatakan dosa. Ini menangisi orang nang meninggalakan nyawa. Ongol. Arti bungul tadi apa? Kada paham, kada tapandang lawan nikmat. Kada kawa, Guru ai. Inya bagaikan ruh di jasad ulun. Napas ulun adalah cintanya. Oh, itu ujar nyawa. Ubah, ubah, ubah kaidah. Ubah kaidah nang lain. Apakah ya kalau lah pandang nikmat, uma ya Allah, ih, betatangisan, sian. Kawan menggatuk tampilingnya. Sudah, jar nang tahu, ya, oh. Tapi kawan ini dasar semangat, menyemangati kawan ini nah, luar biasa, supaya jangan anu terpuruk, supaya jangan down lalu. Orang lockdown, lockdown sudah, inya pulang down hatinya. Ih, camuh lalu ai. Ada usah nyawan, ada aja lagi nang lain tuh. Anak nomor HP siapa nyawan? Anak pilih, pilih. Nah, ini janda. Nah, ini anaknya tiga sudah, nah. Nah, ini bujang tapi anu kada bungas. Nah, ini, nah. Pokoknya mehimungi kawan. Nyawa kada tahu hati unda. Ikam kada pernah merasakan cinta. Coba nyawa kaya unda. Bangat lagi sama pada unda. Bungul. Bah, mamai orang jatuh cinta diganggu. Bis kisah. Karena tapandang lawan bala. Nah, apalagi melihat kawan pulang jar nang kawin maginnya itu. Tembak berait tu pang. Allah, Allah. Ada aja nikmat nang lain ya Allah. Palar nang ada kah? Palar nang ada dulu. Nah, jadi kesimpulannya nomor 3 ini bahwa kita ini bilanya sudah menuntut ilmu, ilmu tadi menambah kada katuju lawan beribadah. Nah, ibadahnya tadi pulang menambah kada makrifat kita, mamuji bujur garang lawan Tuhan atau kada kah? Nah, cara supaya mamuji bujur lawan Tuhan, pandang nikmat Tuhan, pandang rahmat Tuhan, pandang Tuhan itu baikan dan luar biasa memperhatikan lawan kita. Nah, sudah, kita jangan lagi dah besasakitan, beristaan. Maaf. sorangan kena kita. Sudah Allah Ta'ala ada haja sudah nang mambarii nikmat tangan kita bergerak, batis kita bergerak, mata kawa melihat, muntung kawa bepander, telinga kawa mendangar, awak kawa kasana kemari, sudah syukuri nang ada. Nah, bilanya nikmat nang halus disyukuri, Allah tambahi. La in syakartum la azidannakum. Tapi bila kita kada ingat mensyukuri, nang ganal gin bisa bahalus. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nang ganal gin nikmat bahalus, bahkan menghilang. Kenapa gerang? Kada bisa mensyukuri. Nah, insya Allah sambungannya yang akan datang minggu kena. Keempat cirinya mengurangkan akan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat. Mudahan kita seberataan mampu memandang nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar tidak ada lagi yang namanya sakit hati, tidak ada lagi yang namanya galau, yang tidak ada lagi yang namanya mauk pusang dan gundah gulana. Mudah-mudahan kita seberataan ditolongi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menambah-nambah ma'rifat kita, pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menambah puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menambah kita untuk selalu memandang nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun nikmat itu halus, apalagi ganal, mudahan kita kawa mensyukuri semua nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulluh zain, kulluh khair. Mudah-mudahan kita berataan mati husnul khatimah, membawa iman dan ma'rifah yang sempurna. Amin, amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Allah, ya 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 Allah. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat bifadlika ila arwah jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, khususan ila ruh sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wa ashabihi wa azwajihi wa qarabatihi wa dzurriyyatihi ajma'in minal awliya wal ulama was salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر له، ومن تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين، خصوصا إلى روح شيخ سروني عبد النبي، ثم إلى روح عبد الله بن نونو وأصولهم وفروعهم، وأوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، اللهم اجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، ونجاة لهم من النار، وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط